j'espère que vous portez bien, que tout va bien pour vous. Alors, كيف تشوفوا اليوم عندنا une leçon de lecture, l'unité 5, activité de lecture, l'unité 5, le texte numéro 1, عندنا la semaine 1 ou la page 134. Alors, le titre عندنا le cycle de l'eau. يعني إلا لاحظتوا من الصورة غتلاحظوا بأنه دورة المياه، لو هو الماء. إذا دورة الماء شتوها من لا بلوي، المطر، الفون، الرياح، كلشي هادشي تيبان. هانتوما الوديان، لي ريفيير، يعني النص كله هضر على دورة المياه، يعني كيفاش تدور من الشتا حتى تولي توصل عندنا حنا في الروبيني. Alors je lis, vous suivez avec moi. غنقرا، تبع معايا. Le cycle de l'eau. L'eau passe par plusieurs étapes. L'eau de la mer chauffée par le soleil s'évapore, c'est ce qu'on appelle évaporation. Cette eau rejoint l'atmosphère sous forme de vapeur d'eau. L'air chaud et humide s'élève, en s'élevant, il refroidit et devient des gouttes d'eau qui forment les nuages. Cette eau continue dans les nuages, retombe sur la mer et sur la terre sous forme de pluie, et sur la montagne sous forme de neige. L'eau est très importante pour toute la planète. هاد المرة غنقرا عليكم بالشرح. L'eau passe par plusieurs étapes. يعني الماء l'eau يمر من بزاف المراحل. L'eau de la mer chauffée par le soleil s'évapore. يعني الماء البحر chauffé par le soleil. الsoleil والشمس تيسخن بالشمس، اش تطرى تتبخر، s'évapore. C'est ce qu'on l'appelle évaporation. يعني هي اللي تنسموها بعملية التبخير، تبخر. Cette eau rejoint l'atmosphère sous forme de vapeur d'eau. يعني هاد الماء هو اللي تيمشي على شكل بخار، تيمشي للجو. L'air chaud et humide s'élève. يعني الجو هذاك الهواء السخون وفيه الهوميديتي، فيه الرطوبة، تطلع. En s'élevant, il refroidit. ملي تطلع تبرد et devient des gouttes d'eau. وتتلاقى من تبرد اش تولي هو نقط الماء اللي تيدير لنا الشتا، qui forment des nuages. وتيوليو هما اللي داير لنا السحاب. les nuages هما السحاب. Cette eau contenue dans les nuages retombe sur la mer et sur la terre sous forme de pluie. يعني هاد pardon هاد الماء اللي كاين في النياج، يعني اللي كاين في السحب، اش تيدير؟ تيعاود يطيح على الارض فين في الشكل الشتا. et sur la montagne وفي الجبال تيطيح على شكل ثلج. L'eau est très importante pour toute la planète. الماء مهم لا بلانيت، يعني الكوكب كامل، الارض كامل. هي إذا الطفل عندكم غيقرا هاد اللي مكتوب بالازرق. L'air chaud et humide s'élève, en s'élevant, il refroidit et devient des gouttes d'eau qui forment des nuages. اللي هو مطلوب outil c'est ce que. Alors trouve l'expression c'est ce que. مطلوب منكم انه غيقلب dans le texte على هاد الكلمه اللي بالاحمر c'est ce que وغيدور عليها. Alors c'est ce que ها هي c'est ce que et je vais entourer. C'est ce que l'on appelle évaporation. طيب الآن غننتقل للأسئلة اللي عندكم في الصفحة 135. Que vois-tu sur cette image؟ إذا كيف قلت لكم qu'est-ce qu'il voit sur cette image، يعني شنو يشوف في الصورة. إذا تيشوف لو سيكل دو لو. شنو لو سيكل دو لو؟ كي قلت لكم دورة المياه. هيا شتو هيا الماء، لا مير، شتو البحر اش تطرى؟ تتبخر الماء، تطلع تولي اللي بحر قريت لكم في لو تكست، تتبخر تولي نياج، ولي نياج تتعاود تعطينا الشتا. فوق الجبال تعطينا لا نيج اللي هي الثلج، وفي الوديان وداكشي تعطينا الشتا. هي alors c'est ce qu'on voit sur l'image. Que vois-tu sur l'image؟ Je vois le cycle de l'eau. Le cycle de l'eau. السؤال الثاني de quoi parle-t-elle؟ Alors de quoi parle-t-elle؟ هاد l'image elle parle de l'eau، تتهضر على الماء، على la pluie. Sur quoi nous informe-t-elle؟ Alors هاد l'image elle nous informe comment la pluie tombe، يعني كيفاش الشتا تطيح. هادي تعطينا كيفاش الدورة
تكمل الدورة وتعطينا شتا. كومون لا بلوي طون. ندوزو للسؤال الآخر. Ce texte ressemble-t-il au texte que tu as lu dans ce fichier? الوغ هاد لو تكست واش تيشابه لهادوك التكست اللي شتيه هنا. اذا هاد الشيء اللي كنا شفنا في الصوره هو نفسه اللي كاين في لو تكست، ولكن هاد لو تكست اول مره حنا تنقراو بحالو، يعني دائما تنقراو تكستات مخالفين. كاسكون ابل اون ايفابوراسيون. ها هي بحال قلتها لكم. شنو هي ليفابوراسيون؟ ها هي l'eau de la mer chauffée par le soleil s'évapore, c'est ce qu'on appelle évaporation. إذا أنا قلت لكم التبخر هو الماء ديال البحر اللي تيسخن بالشمس وتتبخر، تتسمى هاد العملية évaporation. يعني l'eau de la mer chauffée par le soleil s'évapore. سؤال آخر. comment se forment les nuages؟ alors كيفاش تنديرو السحاب؟ هاهي كاينة هنا. L'air chaud et humide s'élève. En s'élevant, il refroidit et devient des gouttes d'eau qui forment des nuages. هذا هو الجواب. يعني هذاك الماء اللي تطلع من البحر تتبخر هو اللي تطلع للسماء، هو تيكون سخون، تتلاقى مع الجوبات وتيولوا دي نياج. السحاب هما لي نياج. كو دون لي نياج، يعني اش تيعطونا هادوك السحاب؟ عرفتوا كلكم اش تعطونا؟ السحاب تعطونا الشتاء وتعطونا الثلج. الوغ تعطونا لا بلوي et sur les montagnes ils nous donnent de la neige. هي مكتوبه في لو تكست. alors cette eau contenue dans les nuages retombe sur la mer et sur la terre sous forme de pluie. يعني في الارض وفي البحر تطيح على شكل مطر، et sur la montagne sous forme de neige. وفي الجبال تيطيح على شكل ثلج. صحيح. ندوزو دوك. جو كومبرون ميو لو تكست. جو سوازي لا بون ريبونس. غنختار الجواب الصحيح. هنا A B C. Ce texte est une bande dessinée. Ce texte est un documentaire. Ce texte est un dialogue. إذا غنشرح لكم كل وحده. واش هاد لو تكست بون ديسيني بحال كنا شفنا بون ديسيني بحال كنا شفنا بولي بيم. انا غنوريه لكم، نقلب لكم على لو تكست اللي كنا شفنا في الاول تاع العام. نقول لكم شنو هي بول ديسيني. كنا شفنا بول اي بي. بلاتي نقلب عليها خصها تجبد ليا. كنا شفنا بولي بي. هذيك سي اون بوند ديسيني. فوالا عقلتوا على هذه كنا شفنا. هذه هي اون بوند ديسيني، هي تيكون فيها الحوا بحال هكا، تيكون بهاد سميتو الرسوم. هذه سي اون بوند ديسيني. واش هاد التكست بحال هذاك؟ اذا طبيعه الحال لا، ماشي اون بوند ديسيني. سو تكست سي ان دوكيومونتير، يعني تعطينا معلومات وثائقي. نعم، لانه هو عطانا معلومات كيفاش تتكون الماء. اذا الجواب الصحيح هو سو تكست سي ان دوكيومونتير. سو تكست سي ان ديالوغ، يعني ديالوغ حوار. شفتوا شي حوار؟ لا. اذا الجواب الصحيح سو تكست سي ان دوكيومونتير. Sur quoi ce texte nous informe-t-il؟ يعني علاش تعطينا المعلومات هاد لو تكست؟ Il nous informe comment se forme la pluie، يعني l'eau منين تجينا، d'où vient l'eau. alors هاد nous informe d'où vient l'eau، يعني منين جاي المطر. d'où vient l'eau، منين جاي الماء. شتو le texte nous donne des informations d'où vient l'eau. Quelles sont les étapes par lesquelles passe l'eau؟ alors درك السؤال اللي عطاوكم هنا انكم خصكم تعطوا المراحل من امتداد الماء. اولا غادي نبداو باول حاجه، ها هو l'eau de la mer chauffée par le soleil s'évapore. هذه اول مرحله. الماء ديال البحر سيسخن بالشمس وتتبخر، هي الاولى. cette eau rejoint l'atmosphère sous forme de vapeur de l'eau. هذه هي المرحلة الثانية. L'air chaud et humide s'élève. En s'élevant, il refroidit et devient des gouttes d'eau qui forment des nuages. هذه المرحلة الثالثة. Cette eau contenue dans les nuages retombe sur la mer et sur la terre sous forme de pluie et sur les montagnes sous forme de neige. Voilà. ده هو الجواب. كلشي. Pour qui l'eau est-elle très importante؟ إذا الماء لمن هي مهمة؟ l'eau هي الجملة الأخيرة.
l'eau est très importante pour toute la planète. يعني الماء مهمة للكوكب كامل. السؤال الأخير عندنا je donne mon avis. يعني هنا غتعطي رأيك. Pourquoi l'eau est très importante pour toute la planète؟ يعني غتقول في نظرك علاش الماء مهم للأرض كاملة. إذا elle est importante parce que خاصنا pour rester vivant il faut de l'eau, pour avoir des plantes il faut de l'eau, les animaux vivent avec l'eau. يعني كل شيء خاصنا ليه l'eau. أنا غندوز j'améliore ma prononciation. Eau, mer, terre, neige, goutte, chaud, sous, sur, air, pluie. Cette eau, c'est ce que, importante, évaporation, atmosphère. L'eau contenue dans les nuages retombe sur la mer et la terre. Je relis. Eau, mer, terre, neige, goutte, chaud, sous, sur, air, pluie. Cette eau, c'est ce que, importante, évaporation, atmosphère. L'eau contenue dans les nuages retombe sur la mer et la terre. Alors j'espère que vous avez bien suivi, que vous avez apprécié. أي ملاحظة والتساؤل يمكن لكم تطرحوه عليا تخلوه في كومنتير. نتمنى أنكم استفدتوا. إذا sur ce je vous laisse. À bientôt Inch'Allah pour une autre vidéo.